Selamat datang di episode kedua. Sep, iya budak nu nonjok harus tadi teh. Oh iya budak nu iya. Kuna ada dek nonjok beton orang. Udah ngapain nu ngalahin urang? Gue mah ya urusana ribut. Mau hayu kurang di layanan. Gol layanan dek. Oh mau si Alun bae deh. Ya sarua. Kuma ya. Ah, lah. Tadi kan suluna. Embu bicara. Age. Embu. Age. Embu. Age. Embu sih tuh. Rul. Arul. Woi. Tadi. Rul. Arul. Arul. Boleh kah? Puasa. Agak turun. Caci make lah berpuasa masih haus. Sadu. Maluin dia orang mah. Agak turun. Orang juga ngalah penet. Penet. Di mana? Di kidul. Akhir tuh ayo, kayak sabra ini. Betul itu dong. Mak, pantau tutupan. Segar. Di itu puasa. Nah, orang mau puasa. Gening itu mau Puasa tadi nama lohor batal. puasa mah sampai maghrib bau, lain sampai lohor ieu. Lah doli teuing da kumaha. Jalan ka mananya? Do apa li? Meureun pada puasa mata ke ulin ge. Bener atuh micin sampah teh. Mana hayang sungai tercemar. Embung. Atuh cokot deui. Udah, heuh. Gitu tuh. Kemana keun sampahna? Endongan. Geus kana balamankeun bae atuh. Atuh geus karep dah. Oh, tuh. Sok barudak kaparayun saurang sebabkeun lembur di mana hobina naon oge nami ibu sareng ramah ide. Sok amin. Nami abdi amin, lembur abdi aman, ibu abdi umun, bapak abdi emen. Sok ayeuna giliran kamu sayang udin anu kasep sok mangga. Nami abdi udin ujang, lembur abdi di ujung, ibu abdi ajeng, bapak abdi loba pisan. Nah, ari ngaranna bapak bet aneh loba pisan. Cemuan tuh guru, ibu we bingung dah ngarengni bapak udin teh gentos-gentos we, tak diwangi we geus gentos deui. Aya nu ngantosan di luar ge seueur. Di mana? Di kamar di dia. Ayo gerak itu. Mana? Kita jika naon mat? Dah iya di daya itu nembok HP tenang urang bae dah. Pada mana? Sah endongan. Dah, itu si Arul yang si Egol ke mana ho? Milu ah. Jadi ke mananya? Nah, ayah gol tadi. Pedet teh. Diu, Bapak diu. Jam hakaneun. Puasa gol. Aja. Ya kur paling tarawih dah. Tuh. Pasti teu niat. Jah heueuh pohon teu niat. Duh, Tuh, mending batal bae. Ayo puasa teu niat mah, ada bahasa ieu. heueuh nya. Heeh. Daripada puasa teh sama mending batal bae. Duh, embung duh. Ieu, batal bae aja. Makanya harus sesat. Mahal. Agak tuh. Yuk. Lah iya. Oh iya. Di mana menang duit nak? Gol. Cek ngulang lah. Kan puasa. Babajana. Babajana ke mana ya? Pinter kan ya? Bang, mah. Oh. Rada gudeg juga. Jok, itu budak juga ada perbatasan puasa ya. Sampeurkeun ah.
Ayo, batal puasa. Baheng saya goblok. Baheng. Ini dulu lah. Oh, kadang Berapa lapar aja he. Cileng, kendel. Ini kan cileng. iya sampahnya. Bul budak kamarnya dina. Di mana? Anu cerik teh. Oh, urang awina dicokot. Halus diawina. Pas dicokot teh, urang budakna teh kalah ngagorowok, urang kalah leuwas. Da jigana tere cirik budakna. Heeh, budakna tengean sigana mah. Padahal mah kurang teh ditonyok tina, dewekna teh kalah langsung ceuri. Da jigana budak teh wani wangas. Boa. Jadi kemana he? Ini tuh saya. Gol kenapa beda? Main PS. Tuh anjir. Ah, mantap batal tuh. Dapat penting kan ternyata puasa. Dia kan gol. Gue malah tekene ada cara kan bahagia apa lupa. Jawab. Ketik di sahur. Jadi baik tak kuat teh. Tidak akan mel. Yo. Gol mohon. Mantap. Kalau kau ya. Lu mah kayak mau juga. Itu dua dulu ya, aja Pak. Wah. Gua ya lebakan. Dia malah kayak penuhnya nih. Wah. Gak kerja. Harinya kebeletokan suku mas Sep. Jadilah, ada kamarnya udah dibikin. Udah direbut Sep. Tidak apa kamar ceri. Udah henok direbut ya. Itu curi. Budak mana sih eta? Dina bebengketan mah juga budak kaliwon. Masih udah udah keluar mah. Lupa kok. Gisi. Jadi ngelamun tuh. Kiri bau na. Bau bahaya sing jejak tuh. Ini tapi lagi ke. Oke. Paling balik lah dah. Nah deh. Ngeyeh dah. Tunggu seru ah. Mantuan emak. Tuh konsep. Uangnya balik dah. Arek salat maghrib. Salat maghrib setengah genep. Jadi bamang nanya lira deh. Terima kasih telah menonton. Sampai jumpa di episode berikutnya.